I'm now at the main venue of the 5th China International Consumer Products Expo in Haikou, South China's Hainan province. The expo not only displays the latest cutting-edge products and innovative designs from around the world, but also invites visitors to experience the rich intangible cultural heritage of China.夏布秀也推出了文创产品，如提包、团扇、帽子、挂画、服饰等，让传统走进现代生活。希望通过夏博会这样的平台，能让更多的人了解和喜欢夏布秀。这个作品是通过35个工匠，经过1年多的时间把它雕刻，把海南5大景点再浓缩到一块屏风上。现在海南的黄花梨做出来的作品也很多，工艺品也好，家具也好，都很受到这个消费者的喜爱。我作为海南黄花梨家族技艺传承人，我想普及非遗文化，引导现在的年轻人呢更多了解海南黄花梨这个制作的过程。